Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw San Petru hte San Pawlu a poi nhtoi laban rai nga ai. Shawng nnan e, San Petru hte San Pawlu a mying hpe hkam la da sai ni yawng hpe Happy Feast Day ngu nna e shakram dat lu nngai. Tsaban mali hta e Constantinople mare na san pra ai John Chrysostom hkaw tsun ai mungga hta, sim mat sai ni yawng bai hkrung rawt wa ai shaloi, Roma mare hta gara hku byin wa na hpe myit htuk htak let shingran mu lai wa ai rai nga ai. Roma mare a myi lahkawng ngu na gaw, Hkristan makam masham hpe hpaw ninghtan wa ai San Petru hte San Pawlu yan a ngam nga ai hkum tsawp moi mang ni re ngu ka da lai wa ai. Ndai shara kaw nna Pawlu hte Petru rawt wa na ra ai, nga nna mung tsun lai wa ai. Dai ni mu hpe bai myit yu ga, Roma mare hta mu lu na mauhpa shingran hpe ngai hkrit tsang ai hte, hpring chyet nga shangun ai, nga nna matut ka da lai wa ai. Roma mare gaw teng sha chyoi pra ai hte, martyr ngu na nawku hpung share shagan ni a mare rai nga tim, de a manu dan dik ai sutgan hte kamhpa shara gaw, Hkristu a malai, San Petru hte maigan masha ni a kasa ngu na San Pawlu yan rai nga ai. Roma Hkristan ni gaw moi prat kaw nna, shanhte a lup ni hpe makawp maga nna hkungga lara di lai wa ai rai nga ai. Petru gaw Hkristu kawn shi a nawku hpung a npawt nhpang tai na matu lata la hkrum lai wa ai Galile myu sha Yawna a kasha Simun rai nga ai. Simun a madung ahkyak ai lam hpe madi madun na matu, anhte a Madu gaw shi hpe mying lahkawng ngu na Kefas, Grik ga hku Petros, lunghkrung ngu ai mying hpe jaw da lai wa ai rai nga ai. Petru gaw shinggyim masha re ai majaw, n-gun kya ai lam law law nga lai wa ai rai tim, hkye la Madu gaw ndai myit ja ai Yuda myu sha nga hkwi ai wa a myit masin hta san seng ai mai kaja ai lam hte sadi dung ai lam ni hpring nga ai hpe mu ya lai wa ai. Chyum laika hta shi hpe ningbaw hku nna lata san da ai sha n-ga, Yesu a hpang hkan nang ai ni mung dai lam hpe chye na hkap la nga ai lam hpe e sakse hkam da ai mu lu nga ai. Chyum laika hta San Petru gaw shi a hpang na prat a lam hpe loi mi sha tsun da nga ai. Shi a shawng na laika hpe Roma mare kaw AD 67 daram hta ka lai wa ai. Laika a jahtum daw hta Babylon na nawku hpung masha ni hpe shakram dat nngai nga nna ka da ai hpe mu lu ai. Dai ten hta moi na Babylon mare gaw n hkru n kaja ai mare kaba rai nga tim, Roma mare hpe de a kaba ai hte n hkru n kaja ai lam ni a majaw, Babylon ngu nna mung shamying lai wa ai rai nga ai hpe chye lu ai. San Petru Roma de du wa ai ten, shawng na htung lai hpe moi na Chyum laika hta n lawm ai hku tsun da ai lam law law naw nga ai. Protestant Reformation ngut ai hpang she, Wa Shabyin a daru magam arawng aya hpe shayawm mayu ai makam masham laika ka sara ni gaw, San Petru a Roma mare hta nga nga ai lam hpe san jep hpang lai wa ai rai nga ai. Shi gaw Hkristu a hpang hkan nna lup sunghku de sa na hpe hkrit ai majaw, Hkristu zawn bung pre ai hku si na matu n ging n dan ai ngu hkam la let, wudang hpe ginhtang hku jun nna jen sat na matu hpyi shawn lai wa ai hpe mu lu nga ai. San Pawlu bai rai yang gaw, Roma mare de du hkawm ai lam hte dai kaw rim hkrum ai lam ni hpe grau sang lang ai hku hkai dan da ai hpe mu lu ai. Shi mung chyoi pra ai mare hta san pra ai masha tai wa ai. Shi gaw Roma mungchying sha re ai majaw, wudang hta jen da hkrum ai kaw na lawt lu ai. Rai tim, nhtu hte shi a baw daw kau hkrum lai wa ai hte, nawku hpung a share shagan ngu na janmau hpe hkam la lai wa sai rai nga ai. Moi na Roma htung lai hta shi si ai shara hpe ya e Trefonte ngu shamying ai shara hta tawn da nna ya gaw, Trappist jau ni a nawku htingnu nga ai shara hta rai nga ai. Shi a moi mang hpe mare makau na Via Ostiense lam ntsa na lup sunghku de htawt sit da ai hpe chye lu ai. Shawng daw na Hkristan ni gaw San Pawlu a lup ntsa e San Petru hte bung ai lup sunghku kaji langai hpe kap da lai wa ai. Tsaban mali hta shawng nnan na Hkristan hkawhkam Constantine gaw dai lup ntsa e nawku jawng langai mi gaw kap da lai wa ai. San Petru hte San Pawlu yan gaw Nero hkawhkam a lakhtak hta n bung ai nhtoi hku si lai wa sai rai tim, Jun shata 29 ya shani hta gaw shan hpe e rau hkungga lara di ai poi nhtoi hpe masat galaw nga ga ai re. Wa Shabyin a tara shang laika buk ni hta Roma mare na sara daw ginwang ni hpe Apostolic See ngu nna tsun da nga ai. Kaga kasa ni kawn gaw gap da ai nawku hpung ni n nga ai majaw n rai nga ai. Ndai kasa kaba lahkawng yan nan, Roma nawku hpung a npawt nhpang hpe gaw gap da ai majaw rai nga ai. Dai majaw Wa Shabyin a dazik ni hta kasa lahkawng a sumla ni hpe galoi mung shakap da ai hte, Wa Shabyin ni gaw tara shang laika buk ni hta chyoi pra ai kasa ni a laksan karum shingtau lam hpe galoi mung hpyi nem nga ma ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta Yesu gaw Mesia rai nna hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha re ai lam Petru yin la lai wa ai hpe e mu lu ai. Anhte mung rau sawn sumru yu nga ga. Langai hta e Yesu gaw Mesia rai nga ai, hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha mung rai nga ai. Petru gaw Yesu hpe myihtoi ni tau hkrau tsun da ai aten na na myit mada da nga ai Mesia re ai ngu yin la lai wa ai. Bai nna Yesu gaw hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha re ai hpe mung yin la lai wa ai. Shi gaw si mat ai, asak n rawng ai, shut shai ai hpara ni hte shai ai, hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha nan rai nga ai. Madu shi tsun ai gaw, hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha re ai majaw, Yesu hta mung Karai Kasang a shingra maga rawng nga ai. Shi tsun ai gaw, nye Wa ngai hpe jaw ai gaw, yawng hta grau kaba nga ai. Nye Wa a lata hta na kadai mung kashun la ya lu na n rai. Ngai hte nye Wa gaw langai sha rai nga ga ai. Yawhan a laika daw kaba 10, daw kaji 29 hte 30 hta mu lu ai. Petru a ndai makam masham gaw shinggyim masha a n-gun atsam hte n rai, Karai Kasang e shadan dan ai lam mahtang rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Yesu gaw ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha, Mesia rai nga ai. Ndai makam masham hpe yin la ai rai yang, dai makam masham hte maren asak hkrung nna, htani htana asak lu la na rai nga ai. Yesu ndai mungkan ga de du sa wa ai shaloi, shi a hpung shingkang hpe makoi magap da ai rai tim, dai makoi magap da ai hku nna mu lu ai ni gaw, Kawa a kasha shingtai a hpung shingkang hpe mu lu nga ai. Madu Yesu Hkristu e, nang gaw ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha, Mesia rai nga ndai, ngu nna Hkristu hpe hkungga lara di ai, kamsham ai hte, nawku daw jau ai myit hte shi Madu kaw anhte sit sa nga ga. Lahkawng hta e, Yesu gaw nni nkri hkrum ai Mesia sha n rai nga ai, hpung shingkang rawng ai wa mung rai nga ai. Yesu gaw shi a sape ni hpe jahkring hkring ga san san lai wa ai lam gaw, shanhte a makam masham teng ai n teng ai hpe chyam yu na matu sha n ga, shanhte hta nga ai shut ai ningmu ni hpe shazing sharai ya na matu mung rai nga ai. Hkristu a hpang hkan nang ai shaloi, sape ni gaw hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup ai mungkan ga hpe myit mada nga ma ai. Yesu gaw shanhte up hkang na mungdan hpe gawgap ya na hpe myit mada ma ai. Yesu gaw shi hkum shi gaw Mesia re ngu ai lam shanhte kam ai hpe shangang shakang ya tim, maga mi de shanhte n chye n chyang ai lam ni hpe shazing sharai ya lai wa ai rai nga ai. Shi gaw nni nkri hkrum nga ai Mesia re ai lam shanhte hpe tsun dan lai wa ai. Yerusalem mare hta salang ni, hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni a lata hta nni nkri law law hkrum na hte sat kau hkrum na lam tsun lai wa ai. Chyoi pra ai Yerusalem mare hta sha Karai Kasang hpe hkungga nawng jau ya ai. Yesu hpe mung Karai Kasang a matu sagu hkungga hku nna nawng jau na rai nga ai. Rai timung, Yesu a asak hkrung lam gaw shi a si hkam ai hte htum mat ai lam n rai nga ai. Shi a hkrung rawt ai lam hte rau nnan bai hpang wa na rai nga ai. 3 ya ngu na nhtoi hta bai hkrung rawt wa na re. Bat 5 ya shani gaw shi a prat hta na ga laika langai sha rai nga ai. Dai gaw Easter laban shani hta hkrung rawt ai lam hte matut manoi galaw ai lam rai nga ai. Nni nkri hkrum ai gaw Hkristan ni a prat hta htum mat ai lam n rai nga ai. Anhte nni nkri hkrum ai shaloi, Hkristu a wudang hpe yu nna hkrung rawt ai lam gaw, wudang hta jen da hkrum ai hpang hkan nang ai zawn, kabu gara ai lam mung anhte a nni nkri hkrum ngut ai hpang hkan nang na re ngu ai hpe kamsham ra ga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau na kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa a kabu gara shiga hpe anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw san pra ai Petru hte Pawlu a poi nhtoi laban rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Kasa laika, daw kaba 12, daw kaji 1 kawn 12, Chyum Mungga daw 2, 2 Timote, daw kaba 4, daw kaji 6 kawn 8, 17 kawn 18, kabu gara shiga, Mahte a laika, daw kaba 16, daw kaji 13 kawn 19, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.